Plaid Cymru yn aelod o Gyngrau'r Rydd Ewrop, cyngrair o bron 40 o bleidiau o ar draws Ewrop i gyd sydd yn cydweithio dros hawliau cenhedloedd a rhanbarsau bychain yn Ewrop. Dyn ni'n parchu am ryw iaith, dyn ni'n parchu pob diwylliant a pob iaith, a dyn ni'n credu mewn cydraddoldeb. A dyna pam dyn ni wedi bod yn gweithio dros cydnabyddiaeth i bob iaith yma yn Siambr Senedd Ewrop. Dyna lle mae'r aelodau seneddol yn eistedd. Ac yn y bythynod o gwmpas y stafell, dyna lle mae pobl yn cyfieithu i'r Almaeneg, Saesneg, Ffrangeg, Eidaleg, Gwyddeleg nawr, 23 o ieithoedd gwahanol. Dwi am weld y Gymraeg yn un o'r ieithoedd hynny. Dyn ni wedi llwyddo newid un reol yn y Senedd hyd yma. Dyn ni yn gallu siarad Cymraeg yn y Senedd, ond does dim cyfieithu. Felly pan dwi yn siarad Cymraeg, mae rhaid i fi gyfieithu fy hun. I want Europe to change. We want a Europe where nations like Wales can play a full part in their own right, and it is essential that we make Europe more relevant to people. And in line with that aim, and following the example of the Irish presidency and more recently the Spanish government, I call upon the UK presidency to request that Welsh is made an official language of the European Union. And to translate that into Welsh myself, as I have to do in this chamber at present, maen nhw'n fod Llywodraeth Prydain yn gofyn am wneud y Gymraeg yn iaith gwaith yn Senedd Ewrop. Diolch yn fawr. Thank you. Dyn ni'n dal i frwydro dros statws swyddogol i'r Gymraeg yma yn Ewrop. Mae gyda ni statws cyd-swyddogol, hynny yw hanner ffordd, ond mae rhaid i ni fynd yn bellach. Pob tro dwi'n trefnu digwyddiad yma yn y Senedd, mae gyda ni cyfieithu i'r Cymraeg. Ac hefyd mae gweinidogion sy'n dod i cyngor y gweinidogion yn Ewrop yn gallu siarad Cymraeg, wedi siarad Cymraeg. Alun Fred Jones oedd yr un cyntaf i anerch arweinwyr y gwledydd i gyd yn Gymraeg. Ond mae rhaid i ni fynd yn bellach. Mae rhaid bod yr hawl gyda fi i siarad Cymraeg yma yn y siambar a cael ein cyfieithu i'r holl ieithoedd eraill, i gael cydraddoldeb gyda'r ieithoedd eraill. Dyn ni newydd ethol llywydd newydd i'r Senedd. Mae fe wedi dweud bod e'n fodlon ail-agor y mater yma i drafod eto. Felly, yn cydweithio gyda ein ffrindiau cyd-aelodau o Wlad y Basg, o Catalonia a gwledydd eraill, dwi'n gobeithio bod ni'n gallu ennill y frwydr yma a cael y Gymraeg fel un o enwau'r ieithoedd i gyd yn y siambar yma. Thank you.